بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي صالح وخالق الخلق أجمعين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا أما بعد معاشر الحاضرين والحاضرات al muslimin wal wa muslimat rahimakumullah alhamdulillah kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala bagi ini kita diberikan kesempatan kembali untuk bisa melakukan ibadah salat fardu subuh ibadah salat subuh berjamaah mudah-mudahan ini adalah kebaikan yang senantiasa bisa kita lakukan karena sesungguhnya kebaikan-kebaikan itu akan kembali kepadanya jika dilakukan dengan ikhlas karena Allah dan ittiba'un nabi sallallahu alaihi wasallam ucapan salat dan salam marilah senantiasa kita sampaikan untuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam untuk keluarganya anak keturunannya para sahabat yang telah berjuang bersamanya dan yang telah mengorbankan harta dan jiwanya kepada siapapun dari umat ini yang senantiasa berusaha mengikuti mereka dengan jalan yang baik sampai hari kiamat kelak. Ikhwani wa khawatifidin Kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Bagi ini kita akan membaca satu kitab Hasyiatul Turusil Muhimmah li'amati ummah Jadi catatan kaki untuk pelajaran-pelajaran penting bagi umat karya daripada Syekh Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Bas ini judul buku asalnya adalah Ad-Durus Al-Muhimma Li'amatil Al Ummah ini pelajaran-pelajaran penting ya untuk umat namun kitab ini diberikan catatan kaki dijelaskan oleh Syekh Dr bin Saleh ibn Ibrahim At-Tuwayan Dalam kitab ini Akan dijelaskan oleh beliau Beberapa Poin-poin Dan berapa Kalimat-kalimat yang perlu untuk dijelaskan Yang perlu untuk diberikan dalil Yang perlu diberikan Komentar-komentar oleh Syekh At-Tuwayan Semoga Allah Subhanahu Wa Taala bimbing kita bersama untuk bisa mengamalkan dan memahami serta mengamalkan dari kitab yang kita baca ini. Kita awali dengan Muqaddimatul Muallif. Muqaddimatul Muallif artinya Muqaddimah dari penulis ini. Beliau atau Syekh Bin Bas mengatakan Alhamdulillahi Rabbil Alamin Segala puji بقي الله رب سَمَسْتَعَلَمْ ألم شيخ الطويان ما مريكان كومنتر ابتدأ المؤلف الشيخ الإمام هذه الدروس بالحمد ابتداء بالكتاب العزيز وبسيد المرسلين صلى الله عليه وسلم الذي كان يبدأ خطبه bilhamdi wassana'i ala Allah Ta'ala Alhamdulillah Rabbil Alamin yang ditulis oleh Syekh Bin Bas Ta'ala mengawali tulisannya maka kata Syekh Dr. At-Tawayan beliau memulai tulisannya dengan memuji Allah Subhanahu Wa Ta'ala hal ini mengikut kitab Allah Azza wa Jal Al-Quranul Karim Dan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam Yang mana Memulai setiap khutbah Dengan memuji dan menyanjung Allah Tabaraka wa Ta'ala Jadi kita dalam hidup ini Apapun yang kita lakukan Dan kita kerjakan Mulailah dengan Dengan memuja dan Memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala Kemudian 19 menunjukkan wal-aqibatu lil-muttaqin kesudahan yang baik itu bagi orang-orang yang bertakwa maka al-aqibatu lil-muttaqin fidari al akhirah akibat yang baik itu bagi orang-orang yang bertakwa adalah dalam kehidupan akhirat atau pada kehidupan akhirat nantinya al-usyikhatuwayan memberikan sebuah dalil dari Al-Quranul Karim tilka darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ard wala fasada kata Allah kami jadikan kehidupan akhirat itu ya, yang mana bagi orang-orang yang tidak menginginkan al-ulu ya, ketinggian di bumi ini wala fasad yang tidak melakukan kerusakan-kerusakan di muka bumi wal akhiratu lil muttaqin dan kesudahan baik itu bagi orang-orang yang bertakwa Allah berikan kehidupan yang baik di akhirat kelak itu bagi orang-orang yang tidak sombong bagi orang-orang yang tidak melakukan kerusakan di muka bumi ini kalau kita ingin kesudahan kita dengan baik Maka senantiasalah kita berusaha untuk menjaga diri dari sombong dan dari perbuatan-perbuatan yang merusak. Lalu kemudian Syekh bin Bas melanjutkan wa sallallahu wa ala abdihi wa rasulih ya semoga salat dan salam tercurahkan kepada hambanya dan rasulnya Nabi Muhammad Nabi kita Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in dan kepada keluarganya dan para sahabatnya. Maka di sini dijelaskan oleh <coughs> Syekh bin Basrah taala dengan mengatakan amma ba'd fa hadhihi kalimatun mujaza ini adalah kalimat-kalimat yang singkat. Kemudian Syekh Tawayan mengatakan hadhil kalimatul mujaza ia min usuliddin din yang dimaksud dengan kalimat-kalimat yang singkat itu adalah dasar-dasar agama wa mimma yahumul muslim fi dinihi wa duniyah, yang sangat dibutuhkan oleh setiap muslim pada agamanya dan dunianya, yang dimaksud yang akan dibahas oleh Semimbas di dalam kitab ini adalah perkara-perkara yang sangat dibutuhkan oleh setiap muslim setiap muslimah di dalam kehidupannya di dunia ini, maupun dalam Urusan agamanya. Fi bayani. Ma yajibu aya'rifahul a'matu an dini'l-islam. Itu dalam penjelasan apa saja yang harus diketahui oleh kita. Secara umum. Masyarakat. ya Dari agama ini. Apa saja yang mesti kita ketahui. Maka di sini dikomentari oleh Syekh Foyan. Yajib ala'l-Muslim wajib bagi setiap muslim ayat Allah mamin umur ini belajar dari perkara agamanya ma yu bihi ibadatah ya yang bisa dia kerjakan yang bisa dia mengantarkan ibadahnya dan muamalahnya dengan ilmu dan penuh dengan cahaya dengan ilmu dengan panduan yang benar jadi wajib bagi setiap muslim di dunia ini untuk belajar agama yang bisa menjadikan ibadahnya benar yang bisa menjadikan ibadahnya betul muamalahnya benar tidak menyalahi syariat tidak bertentangan dengan dengan ag dengan agama kita itu perkaranya wajib <tid> tidak boleh bagi seorang untuk tidak mengetahuinya Karena <coughs> kehidupan kita akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Yeah. Maka kata Syekh bin Bas samaituha durus al-muhimma li'amati ummah Inilah pelajaran-pelajaran eh, penting ya yeah, Li'amatil ummah Kemudian dia mengatakan As'alallahu As taala ayanfa'a biha al-muslimin. Saya berharap Allah Subhanahu wa taala dari buku ini memberikan manfaat kepada kaum muslimin maka di catatan kakinya Syekh Tawayan mengatakan nafa Allah bi hadzal durusil ummah wa talaqaha an-nas bil qabul wa ala hifziha wa dirasatiha Allah Subhanahu wa taala memberikan tulisan ini pelajaran ini manfaat kepada umat dan Alhamdulillah mendapatkan sambutan dari masyarakat dan mereka bersungguh-sungguh mempelajari dari apa yang ditulis oleh sebimbas ini wa yataqabbalha minni innahu jawadun karim dan semoga Allah Subhanahu wa taala menerima dariku katanya ya dariku dan sesungguhnya dia Allah Maha dermawan dan Maha mulia ini doa yang diucapkan oleh Sebimbas bahwa apa yang ditulisnya ini, apa yang dilakukannya ini semoga diterima Allah Subhanahu wa taala dalam catatan kakinya ditulis as'alullah alla yahrim syekh al-imam ajra hadhihi ad wa yazila lahu al-mathubah. Semoga harap kepada Allah Allah Subhanahu wa taala ya, memberikan kepada Syekh kepada Syekh Bimbas ya, pahala dari pelajaran-pelajaran ini dan diberikan kepadanya balasan dari pahala. Inilah singkatnya mukaddimah daripada uh, mu'alif muallif kitab Syekh Bin Baz dengan memuja dan memuji Allah serta menyanjungnya kemudian dia sebut buku judul daripada buku ini dengan harapan dia bisa memberikan manfaat kepada umat secara umum. Ikhwani wa khawati fiddin. Ad-darsul awal. Pelajaran pertama yang disampaikan oleh Syekh Bin Bas adalah yang berkaitan dengan suratul fatihah. Surat al-fatihah. Surat al-fatihah Al ini ya, surat yang senantiasa kita baca. Ya, minimalnya 17 kali sehari semalam dalam ibadah salat kita kita baca Maka Mulailah beliau menulis dengan Mengucapkan eh, Dengan mengatakan surat al-Fatiha Makiyah Surat al-Fatiha itu adalah eh, Tergolong kepada surat Makiyah Dan jumlah ayatnya adalah tujuh Tujuh ayat Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim waladta'alin Diawali dengan menjelaskan tentang asma' al-Fatiha Apa saja nama-nama dari surah al-Fatiha Yang pertama adalah al-Fatiha Ini nama pertamanya Di surah al-Fatiha itu disebut dengan al-Fatiha karena dia memulai kitab Al-Quran dengan surat ini Ifatihatul Kitab yang kedua disebut juga dengan Al-Fatihah karena dimulainya salat dengan surat ini ya, dibukanya salat dengan dengan surat ini nama keduanya Ummul Kitab apa? Ummul Kitab ya, induk daripada Al-Kitab yang ketiga Ummul Quran Disebut juga dengan Ummul Quran Yang keempat Disebut juga dengan As-Sab'ul Mathani ya. Yeah. Dan yang kelima Al-Quran Al-Azim Inilah lima nama dari surat Al-Fatiha ya, Al-Fatiha Ummul Kitab Ummul Quran As-Sab'ul Mathani dan Al-Qur'an Al-Azim. Adapun dal dalil daripada Al-Qur'an Al-Azim ini adalah hadis Abu Hurairah di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata, "Wa innaha sab'un al mathani, dia adalah tujuh yang selalu terulang-ulang, wal Qur'an Al-Azim wal Qur'an Al-Adim al ya utituhu. Al-Qur'an yang diberikanku padanya." Dan yang keenam dari surat Al-Fatihah nama surat Al-Fatihah adalah Al-Hamd li'annaha mufattahatun bilhamd disebut juga dengan sebutan Al-Hamd. Ini yang keenam. Adapun yang ketujuh namanya adalah As-Salah. Apa? As-Salah dan berdasarkan hadis Nabi yang mana Allah katakan qasamtus salata. Aku bagi salat itu, ya maksudnya surat Al-Fatihah itu bentuknya dan untuk hambanya. Yang ke-8 disebut juga dengan as shifa dan yang ke-9 disebut dengan uh, disebut dengan ruqyah ya. Karena hadis yang berbicara tentang sahabat yang kena sengatan binatang berbisa kemudian dibaca ke surah Al-Fatihah dan kemudian dengan izin Allah dia sembuh. Yang ke-10 al-kafiyah dan ke-11 Al-Waqiyah dan ke-12 Asasul Quran. Ada berapa nama? Ada 12 nama dari surat Al-Fatihah. Tidaklah surat tersebut disebut dengan nama-nama tertentu kecuali memang Al-Quran itu atau surat itu memiliki keutamaan-keutamaan serta keunggulan-keunggulan Kemuliaan-kemuliaan yang ada padanya Nama-nama tersebut menunjukkan Tentang ayat-ayat yang ada pada surat tersebut Subhanallah Surah Al-Fatihah saja disebutkan namanya ada 2.12 Ikhwani ukhutufi din Kalau kita berbicara tentang surat Al-Fatihah Maka surat ini memiliki banyak keutamaan-keutamaan Fadl surat Al-Fatihah keutamaan-keutamaan surat Al-Fatihah. Hadis yang pertama dari Abi Sa'id Ibnul Al-Mu'alla radhiyallahu ta'ala an anna al sallallahu alaihi wasallam qala lahu Nabi berkata kepadanya la u'allimannaka a'zham suratin fil Qur'an qabla an takhruja min al-masjid Nabi berkata padanya aku akan ajarkan kepadamu surat yang agung di dalam Al-Qur'anul Karim sebelum keluar dari masjid قال فأخذ بيدي فلما أراد أن يخرج من المسجد قلت يا رسول الله إنك قلت لأوعلي لأوعلي لمنك أعظم صورة في القرآن قال نعم الحمد لله رب العالمين هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته كتاب اليوم كتك نبي صلى الله عليه وسلم memegang tanganku sebelum ingin keluar dari masjid maka aku katakan kepadanya sahabat ini berkata ya Rasulullah bukankah engkau tadi mengatakan kepadaku aku akan ajarkan satu surat yang agung dalam Al-Quranul Karim maka Nabi berkata iya lalu kemudian Nabi membaca Alhamdulillah Rabbil Alamin dia mengatakan dia adalah As-Sab'ul Mathani tujuh ayat yang terulang-ulang dan Al-Quran Al-Azim yang diberikan kepadaku. Nah ini eh, hadis riwayat Imam Ahmad dan Al-Bukhari. Ini adalah hadis yang pertama yang berbicara tentang keutamaan dari surat Al-Fatihah. Dia adalah surat yang agung di dalam Al-Quranul Karim. Ikhwan wa khutafidin, ada pun hadis yang kedua dari Abi Sa'id Al-Khudri, radhiyallahu taala anhu qala dia berkata kunna fi sayrin lana kami sebuah perjalanan fanazalna faja'at jariyatun faqalat inna as hayy inna as hayy salim alladhi <coughs> jadi ada seorang dalam sebuah perjalanan dia menceritakan Abi Said al-Khudri kami dalam sebuah perjalanan kalau kemudian kami singgah di sebuah tempat maka tiba-tiba seorang wanita dengan mengatakan batuan atau Uh, orang di kampung ini pemimpinnya lagi disengat oleh binatang berbisa. Wa inna ya dia mengatakan adakah yang bisa di antara kalian yang bisa mengobati dari orang yang disengat oleh binatang berbisa ini. Lalu kemudian ada salah seorang dari kami kata Abi Said ya dia mendatangi kemudian mengobatinya dengan membacakan surat al-fatihah dengan izin Allah Subhanahu wa taala orang tersebut sembuh dari sengatan binatang berbisa tersebut maka hal ini kemudian setelah kami pulang kami sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka nabi berkata kepadanya wa makana yadrihi annaha ruqyah aqsamu ya wadrabu li bisahmin ini menunjukkan betapa uh, surat al-fatihah ini disebut dengan uh, surat yang bisa mengobati dari sengatan-sengatan berbisa. Khani wa khatifidin uh, ada beberapa keutamaan lagi dari surat al-fatihah. Namun insyaallah akan kita lanjutkan pembahasan ini pada pertemuan besok dan akan kita lanjutkan pembahasan kita Berbicara surat Al-Fatihah Sampai nantinya surat-surat uh, yang lain yang akan uh, disebutkan di dalam kitab ini InsyaAllah akan kita bahas satu persatu Maknanya, kemudian bagaimana pemahamannya Serta apa saja yang menjadi pelajaran bagi kita bersama Kerana surat Al-Fatihah, surat yang sering kita baca Yang sering kita ulang-ulang dalam solat kita Maka mudah-mudahan dengan membacanya kita bisa memahami dan bisa kita uh, mengambil faedah dari setiap bacaan dalam surat Al-Fatihah ini. Wallahu taala alam. Semoga Allah Subhanahu wa taala berkahi wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallam wa subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.